ah quando arrivi la gira là fuori metto mezz'oretta quasi, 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 eh ma è meglio di là, no, fa niente le balle, devi ruggiare è che qua, non vuole fare come ho fatto prima con i ciri, per cui, no, di là, di là, di là, vuole andare laggiù? no, tira di là, tira di là, no, tira di là, traversa, accenda, non ci penso perché ne tanto non va, vai dove sei te adesso, così, ascolta, se la mandi qua avanti, bastarda, oh, no, petente, vai su adesso scendo a riprovarla bravo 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 vengono su dritti rigidi secchi se arrivi su manettone spara fuori dagli dagli perché ti sei fermato lì ho visto eri già su eri tagliela fuori adesso aspetta aspetta perché sennò ti scende giù il dietro vieni di qua ce l'hai dai dai pizza e vai fuori di qua bravo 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 certo a zero ma se tu venivi su di là con questa scusa scende lascialo scendere giù e fa la rampa con la tua ma scusa stai qua a far fatica a fare che di là viene su a zero fa fatica sergio fa fatica c'ha ragione lascialo fargli la rampa ci mette un secondo lui di là dai vai su a piedi vai sergino sergino vai spettacolo dai davide dai dai vai giù lascia passare l'ora e via dai carlo vieni su carlo vieni su io no io no vorrei dirlo sei arrivato sul ramponato? no ah di qua si di qua ho visto qua ho visto io lì mi sono cagato quando ho visto l'ultimo pezzetto così ho chiuso però sei stronzo, ho tolto il coso, bastardo, puoi rimetterlo, porca puttana